Mon urusan dhunnya, saya ulang, urusan hal kadhunnya, jhâ' yus-serius. Karena dalam Al-Qur'an disebut la'ibun wa lahwun. Tapè mon urusan akhèrat, mayu pamenetteng. Urusan bhâjâng, urusan puasa, urusan dâ' remma abâ' sè meningkatkan ketakwaan ka Allah, mayu pamenetteng. Mon parlo sampèyan atokar mon ta' mèlo sop pertama. Èngghi, kan? Mon parlo atokar jhâ' mèlo sop pertama. Kèng mon urusan panèka, ampon, tèghâl, jhâ' kar-katokar. Sampèyan la andi' atè bi'-dhibi' sèbâng. Andi' nu-anu bi'-dhibi' sèbâng. Ampon, bismillah. Mon urusan akhèrat, mayu masjid dipossaèn. Kita adzan dâteng dâ' jâ. Adzan korang 10 mennit, la dâpa' dâna. Hebat, mèyan. Mon orèng-orèng sè hebat asholat berjamaah è masjid, ro, è dimma? Masjidil Haram, Masjid Nabawi, ghuru bhâjeng, wajar, ongkos larang. Ongkos larang. Bân lè'-molè'na ghâruwa, ghâruwa wah ngoca', "Mayu bhâjeng, taon dâteng bellum tanto dâpa' polè." Mon nyang ghulâ biyasa. Tapè mon bâdâ orèng kejayaan panèka, lebur asholat berjamaah neng masjid è ka'dinto, sè ghânjhârânna mon 27 bânnè 100.000, bânnè 1.000 padâ bân Mekkah Madinah. Empèyan pas 27 bhâjeng è ka'dinto, berarti empèyan adalah manusia-manusia luar biasa. Nèka, nèka, sè oke? Nèka, torè. Mon urusan masalah kepentingan-kepentingan itu, dina. Iyâ, mon hoso-hoso, yang jalan. Nè, pahoso karo bhâi, wah, wah, wah. Jadi, wah, nèman, wah. Tako' èjhuwâl bân Pak Tèngghi. Èjhuwâl bân ketua takmir. Mon padâ sè ngennengngè, ghâbây apa? Tèngghi. Nèka èjhuwâl per meter pelengngen, ya. Oh, alih fungsi. Alih fungsi. Wa ta' katoman, nè. Mon dâ' sètan. Ngorè. Can rèng Madhurâ ghâruwa. Torè pabâli ka makna filosofi bâdâ Madhurâ, ro. Kennengnga kennengngè, jhâlânna jhâlânè, lakona lakonè. Lah, bâjâna, bâdâ sè serius, mayu paserius. Bâjâna sè ta' serius, ya kala' ta' santai, bâjâ yo serius. Tang-merettang mata nyarè lakon, ya. Heeh, pas ngaèngan lambâ' ro. Maaf, ya. Wah. Ini physical distancing. Lakè binè pas tandhâ apolonga. Kan kodhu jarak sekian meter, jân ghi' covid, ro. Dhâddhi pas tèdung bab jhâu dâ' iyâ. Iyâ, manyarè lako. Ella, anu, mon urusan bhâjâng, mon parlo lagghu', adzan kadâ' rèya, kèng pabhender bâktona jhâ' pas adzan. Dhâggi' malem 2.30, pas adzan nong-longan. Èkaluwarè bân kejayaan, mon toron, mon toron, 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 niku. Ghilâ bân jârèya adzan. Pas tokang adzan, pas kalowar. Ènte' jhâ' ndhigâl pegghel, yâ, yâ. Toju', toju', toju'. Marèn bellina roko' bân ko'. Arapa bân? Toju' ko'. Toju'. Ènte' ghâllu. Bân dâ' remma ghi' bhuru ngoca' engko'. Ghilâ bân. Arapa? Adzan ghi' ta' sobbhu. Ghi' 2.30 la adzan bân. Elu nang-nang. Engko' rè sè kasambu' ka bâ'en. Madâ iyâ? Bâ'en yâ dâri teppa' ka bâktona ma' ta' entar. Arè bâktona persis sobbhu dâ' sè entar. Yâ dâri dhuhur dâ' sè entar. Yâ bi' engko' yâ dâri 2.30 ma' pas entar kabbhi. Arè sè bhender sè ghilâ rè engko' apa bâ'en? Pasti mentong rowa molè. Yâ tao mon dâ' iyâ. Mangkana jhâ' bur-lebur nyala'aghi orèng, tako' abâ'na dhibi' sè sala. Bhender. Sampèyan menuduh orang itu, jari-jari yang ditujukan pada orang itu satu. Tapi ada tiga jari-jari yang tertuju kepada kita sendiri. Bân sala, bân. Bân sala. Nè sèttong ka orèng, abâ' tello' arèya. Berarti bân tello' kali lebih sala. Masa apa dia? Bân sala. Tarè ngerrok rè. Ya Allah, dhu jhâ' rèng la nyambi sajâdâ bân neggu' tasbih ghi' co-koco bân orèng. Oh, dhu dâ' emma'a. Yâ, pangarè', yâ ka masjid.